Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul khamisu fi ahwali malakil mauti kaifa ya'khudhul arwah. Al-babul khamisu utawi bab kang kaping 5 iku fi ahwali malakil mauti nerangake ing dalem pira-pira tingkae malaikat maut. Kaifa halikaya apa ya'khudhu ngalap sapa malaikat maut al arwaha ing pira-pira nyawa atau pira-pira roh. Dzukira den tutur fi kitab bisuluki ing dalam kitab as-suluk an Muqatil Sulaiman saking Imam Muqatil Sulaiman apa anna malakul maut inna malakal maut sak temene malaikat maut kana iku ana lahu iku kedue malaikat maut sarirun apa amben ranjang fis samai ing dalem langit as-sabiati kang kaping 7 wa yuqalu lan den ucapake fir rabiati ing dalem langit kang kaping 4. Disebutkan di dalam kitab as-suluk dari Imam Muqatil Sulaiman bahwasanya malaikat maut itu memiliki ranjang yang ada di langit ketujuh. Ada yang mengatakan di langit yang keempat. Khalaqon dateake hu ing sarir Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala min nurin saking cahaya. Walahulan iku kedue sarir sab'una alfa qaimatin utawi 70.000 sikil. Jadi dikatakan Allah menciptakan ranjangnya atau dipannya malaikat maut itu dari cahaya. Kemudian dipan itu atau ranjang malaikat maut itu memiliki 70.000 kaki. 70.000 kaki atau penyangga. Walahulan iku kedue malaikat maut arba'atu alafi janahin utawi 4.000 pira-pira suwiwi. Malaikat maut memiliki 4.000 sayap. Mamluun kang den kebai jami'u jasadihi apa sekabehane jasate malaikat maut bil uyuni kalawan pira-pira mata wal alsun lan pira-pira lisan. Seluruh jasad daripada malaikat maut itu penuh dengan mata dan penuh dengan lisan. Walaisa ahadun minal khalqi minal adamiyyin walaisa lan ora ana ahadun sapa wong siji minal khalqi saking makhluk minal adamiyyin saking anak turune Nabi Adam wa tuyuri lan pira-pira manuk wa kulli dzi ruhin lan saben-saben kang duweni nyawa illa walahu angin iku kedue malaikat maut fi jasadihi ing dalam jasati malaikat maut wajhun utawi wajah wa ainun lan mata wa yadun lan tangan wa udhunun lan kuping bi'adadi kulli insanin kalawan wilangane saben-saben manungsa. Fayakhudhu mengko ngalap sapa malaikat maut bidil kal yadi kalawan mengkono tangan ar-ruha ing ruh. Wa yanzuru lan ningali sapa malaikat maut bil wajhi kalawan wajah alladzi yuhadhihi kang nganceri sapa malaikat maut hi ing wajah walidzalika lan karana mengkono ya'khudhu bitilkal yadi ar-ruh yakbidu jabut sapa malaikat maut ruhal makhluqin ing ruhe pira-pira makhluk fi kulli makanin ing dalam saben-saben panggonan. Ya. Jadi setiap manusia, setiap hewan yang memiliki ruh, setiap makhluk yang memiliki ruh, yang memiliki nyawa, ya, itu sudah ada wajah kita, wajah, tangan, kemudian mata, telinga, itu semuanya sudah ada di jasadnya malaikat maut. Ya, jadi seperti itu. Jadi setiap mata, setiap wajah, setiap tangan, setiap telinga, ya, yang ada di jasadnya malaikat maut itu sesuai dengan jumlah manusia atau jumlah makhluk yang ada di bumi ini. Jadi seperti itu. Karena itu malaikat maut kalau misalnya mau mencabut nyawa itu gampang, mudah, tinggal mencabut yang ada di jasadnya saja. Jadi seperti itu.
Kemudian faida matat mongko ing dalem nalikane mati nafsun sopo awa-awaan atau manusia fit dunya ing dalam dunya zahaba mongko ilang min jasadihi saking jasate malaikat maut suratuha apa rupane nafs. Ya, makanya dikatakan malaikat maut itu kalau ingin mencabut nyawanya manusia itu tinggal mencabut wajahnya manusia itu yang ada di jasadnya malaikat maut. Jadi seperti itu. Jadi kalau misalnya ada seseorang yang meninggal dunia, seseorang itu apabila sudah meninggal dunia, maka wajahnya seseorang itu yang ada di jasadnya malaikat maut itu nanti akan menghilang dengan sendirinya. Wa yaqulu lan den ucapake apa annalahu sak temene iku kedue malaikat maut arba'atu aujuhin utawi papat pira-pira wajah. Ada pendapat lagi yang mengatakan malaikat maut memiliki 4 wajah. Wajhun quddamahu rupane wajah quddamahu ing dalam ngarepe malaikat maut. Satu wajah ada di depan malaikat maut. Wasani lan utawi wajah kang kaping loro ala ruksihi iku ing atase sirahe malaikat maut. Wajah yang kedua ada di kepalanya malaikat maut. Wasalitsu lan utawi wajah kang kaping telu ala dhahrihi iku ing atase gegere malaikat maut. Wajah yang ketiga itu ada di belakang punggungnya. Warabi'u lan utawi wajah kang kaping papat tahta qadamaihi iku ing dalem ngisori delamaan lorone malaikat maut. Ya. Jadi wajah yang keempat itu ada di bawah telapak kakinya. Fayakhudhu arwahal anbiya wal malaikati. Fayakhudhu mongko ngalap sapa malaikat maut arwahal anbiya ing pira-pira ruhe para nabi wal malaikati lan pira-pira malaikat. Fayakhudhu mongko ngalap sapa malaikat maut arwahal anbiya'i ing ruhe pira-pira para nabi wal malaikati lan para malaikat min wajhi raksihi saking wajah sirahe malaikat maut. Jadi kalau malaikat maut itu ingin mencabut ruhnya malaikat atau ruhnya para nabi, maka diambil dengan wajah, menemui dengan wajah yang ada di kepalanya. Warwahal mu'minin lan jabut malaikat maut arwahal mukminin ing pira-pira ruhe wong kang iman min wajhi quddamihi iku saking wajah ngarepe malaikat maut. Orang-orang yang beriman itu dicabut oleh malaikat maut melewati wajah yang ada di depannya. Warwahal kafirin lan ing pira-pira ruhe wong kafir min wajhi wara'i dhahrihi saking wajah ing dalem burine gegere malaikat maut. Kalau orang-orang kafir itu dicabut lewat menggunakan dengan wajah yang ada di belakang punggungnya. Warwahal jin lan ing pira-pira ruhe jin min wajhi qadamaihi saking wajah delamaan ngisore malaikat maut. Jadi kalau ruhnya jin, ya, kalau malaikat maut ingin mencabut nyawanya jin itu menggunakan wajah yang ada di bawah telapak kakinya. Jadi pendapatnya ada yang seperti itu. Wa ihda rijlahi ala jasri jahannam. Wa ihda rijlahi lan utawi salah suwijine sikil lorone malaikat maut iku ala jasri jahannam ing atase jembatane neraka jahannam. Jadi salah satu daripada salah satu kakinya malaikat maut, salah satunya itu ada di jembatan neraka jahanam. Wal ukhra lan utawi sikil kang weneh ala saririn fil jannati iku ing atase amben fil jannati ing dalem surga. Fil jannati ing dalem swarga. Ya, kaki yang satunya ya itu ada di dipan yang ada di surga. Jadi satunya itu ada di jembatan neraka jahanam, yang satunya ada di dipan yang ada di dalam surga. Wa yaqulu lan ucapake fi azamihi ing dalam gedene malaikat maut. Apa annahu sak temene kelakuan lau subba lamun den soake ma'u jami'il buhuri wal anhari apa banyu jami'il buhuri wal anhari sakabehane segara wal anhari lan pira-pira bengawan ala raksihi ing atase sirai malaikat maut
ma waqa'at mongko ora tumiba minha saking jami'ul buhuri wal anhar apa qatratun sak tetes alal ardi ing atase bumi. Ya, ada yang mengatakan pendapat para ulama, ada yang mengatakan lagi bahwasanya besarnya malaikat maut itu sama seperti besar malaikat-malaikat yang lain, yaitu apabila seluruh air yang ada di lautan ataupun ada di sungai seluruhnya semuanya itu ditumpahkan di atas kepalanya malaikat maut, maka tidak ada satupun setetes air yang turun yang jatuh ke bumi, saking besarnya malaikat maut. Wa yaqulu lan tin ucapake apa anna Allah taala sak temene Allah taala ja'ala iku ndadekake sapa Allah dunya ing dunya bi asriha kalawan sakabehane dunya fi jambi malakil mauti iku ing dalem lambunge malaikat maut kahwanin kaya dene mangkok qad wudi'a kang teman-teman den selehake apa huwan baina yadai rajulin ing dalem antarané ngarepe wong lanang liyakulu supaya mangan sapa rajul minhu saking huwan ma ing perkara syaa kang ngersakake sapa rajul. Fakadzalika mengko kaya mengkono-mengkono rajul malakul mauti utawi malaikat maut fil khalaiqi ing dalem pira-pira makhluk yuqallibu iku molak-malik sapa malaikat maut ad-dunya ing dunya kama yuqallibul adami kaya oleh molak-malik al-adami sapa anak Adam dirhaman ing duit dirham. Ada pendapat lagi yang mengatakan pendapat ulama wa yaqulu anna Allah taala ja'ala ad-dunya bi asriha fi jambi malakil maut. Allah menciptakan dunia ini itu di dalam lambung malaikat maut. Jadi diibaratkan dunia ini itu ibaratkan sebuah mangkok, ya, sebuah mangkok atau piring lah ya, yang qad wudi'a baina yaday rajulin. Kalau misalnya piring atau mangkok yang di dalamnya itu berisi makanan yang kemudian ditaruh di depan seseorang agar orang itu memakan apa yang ada di dalam mangkok atau piring itu. Dia mau makan apapun yang ada di mangkok atau piring itu, mau dia makan kapanpun dia mau, itu terserah dia. Jadi seperti itu. Malaikat maut itu mau membolak-balikkan dunia itu sama seperti anak Adam atau manusia yang dengan mudahnya membolak-balikkan duit koin yang ada di tangannya. Jadi seperti itu. Wa yuqalu lan ucapake apa pengucap la yanzilu ora temurun malakul mauti sapa malaikat maut illa 'alal anbiya'i wal mursalin angin ing atase pira-pira para nabi wal mursalin dan pira-pira utusan. Jadi dikatakan lagi bahwasanya malaikat maut tidak pernah turun ke bumi, kecuali malaikat maut turun ke bumi itu hanya turun kepada para nabi dan para rasul. Walahulan iku kedue malaikat maut khalifatun utawi pengganti ala qabdi arwahis sibai ing atase njabut pira-pira nyawane satu galak wal bahaim lan pira-pira raja kaya. Dan malaikat maut itu ada yang mengatakan malaikat maut itu memiliki pengganti, seorang malaikat pengganti malaikat maut di dalam mencabut nyawanya hewan-hewan buas wal bahaim dan hewan-hewan peliharaan, hewan-hewan seperti itu. Wa yaqulu lan ucapake apa anna Allah taala sak temene Allah taala idza afta iku ing dalem nalikane ngrusak sapa Allah khalqahu ing makhluki Allah minan nasi bayane saking manungsa wa ghairihim lan liyani annas afna mongko ngrusak sapa Allah tilkal uyun ing mengkono-mengkono pira-pira mripat allati fi jasadihi kang tetep ing dalem jasade malaikat maut kulliha ya sakabehane uyun. Jadi seperti itu. Ada lagi yang berpendapat bahwasanya apabila Allah berkehendak ingin merusak atau ingin membinasakan seluruh makhluk yang ada di bumi, baik itu dari golongan manusia ataupun selain manusia, maka Allah cukup merusak mata yang ada di jasadnya malaikat maut. Setiap mata yang ada di jasadnya malaikat maut, seluruh mata dirusak oleh Allah, maka hancurlah, binasalah seluruh makhluk yang ada di bumi ini. Wa bagiyalan tetep samaniyatun sapa wong 8 minal makhlukina saking pira-pira makhluk yuqalu kang den ucapake apa samaniyatu minal makhlukin
hum utawi tsamaniyatu minal makhluqin Israfilu iku malaikat Israfil wa Mikail lan malaikat Mikail wa Jibril malaikat Jibril wa Izrailu lan malaikat Izrail wa arba'atun lan papat min hamalatil arsy saking pira-pira malaikat kang nyangga arsy. Jadi dikatakan yang tetap dari golongan makhluk artinya yang hidup di hari kiamat nanti, yang tetap hidup artinya yang belakangan matinya itu 8. Dari golongan makhluk itu ada 8. Ya, yang keempat itu dari para malaikat, yaitu malaikat Israfil, malaikat Mikail, malaikat Jibril dan juga malaikat Izrail. Dan 4 lagi malaikat yang menjanggah arsy atau yang memikul arsy. Jadi seperti itu. Wa amma ma'rifatun tihail ajal lan anapun utawi ngaweruhi tutuke pira-pira mangsa atau pira-pira ajal. Fa inna malakal maut mengko sak temene malaikat maut idza waqa'a iku ing dalem nalikane tumiba ilaihi maring malaikat maut nuskhatul mauti apa tulisan mati, catatan mati wal maradi lan lara lil abdi kedue kawula yaqulu mengko matur sapa malaikat maut ilahi tuh pangeran ingsun mata ing dalam kapan akbidu jabut ingsun ruhal abdi ing ruhe kawula wa ala ayyi halin lan ing atase endi-endine tingkah wahai atin lan tegese tingkah arfa'uhu ngelangake ingsun atau ngangkat ingsun hu ing ruhal abdi fayaqulu mongko dawuh Allah taala sapa Allah taala ya malakal maut he malaikat maut hadza utawi iki iku ruhal abdi ilmu ghaibi iku ilmu ghaibe ingsun, ilmu ghaib ingsun. Ini ilmu ghaib. La yatlu'u kang ora weruh alaihi ing atase ilmu ahadun sapa wong siji ghairi kang sakliyane ingsun. Walakin lan tetapine u'allimuka maruhake ingsun ka ing sira. Bimaji waqtihi kelawan tekone waktune qabdar ruh wa aj'alu lan dadekake ingsun laka maring sira alamatin ing pira-pira tetenger takifu kang ningali sira alaiha ing atase alamat tetengere innal malaka sak temene malaikat alladzi huwa kang utawi malaikat muwakkalun iku den pasrahi alal anfasi ing atase pira-pira nafas wa a'malihim lan pira-pira amale menungso yati iku nekani sapa malaikat ilaika maring sira fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat tamma nafasu fulan wis sampurna nafasu fulan apa nafase si fulan nafase si A walladzinan utawi malaikat kang meneh ala arzakihi iku den pasrahi ing atase pira-pira rezekine fulan wa a'malihi lan pira-pira amale fulan amale abad yaqulu kang ngucap sapa alladzi tamma rizquhu wa amaluhu tamma rizquhu wis sampurna rizquhu apa rezekine abad wa amaluhu lan amale abad. Jadi malaikat maut itu ketika kejatuhan tulisan kematian atau kesakitan bagi seseorang, maka malaikat maut itu bertanya kepada Allah, ilahi mata akbidu ruhal abdi wa ala ayyi halin wa hayatin arfa'u. Ilahi wahai Tuhanku, kapankah aku mencabut ruhnya orang ini? Itu seperti itu, orang ini. Wa ala ayyi halin wa hayatin arfa'u, dan dalam kondisi bagaimanakah aku akan mencabut nyawanya? Ya, maka kemudian Allah menjawab, ya malakal maut, hai malaikat maut, hadza ilmun ghaibi la yatlu'u alaihi ahadun ghairi. Wahai malaikat maut, masalah mencabut nyawa itu ilmuku, ya, ilmu gaib, ya, la yatlu'u alaihi ahadun, tidak ada yang tahu siapapun, ya, ghairi kecuali aku. Jadi masalah kematian itu tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Ya, malaikat maut saja dikasih tahu sama Allah. Jadi seperti itu. Walakin lan tetapine u'allimuka bimaji'i waqtihi. Aku akan memberitahu kepadamu tentang kapan waktunya mencabut nyawa.
Wa aj'alu laka alamatin, dan aku jadikan kepadamu tanda-tanda, aku kasih kamu tanda-tanda, taqifu 'alaiha, yang kamu nanti akan melihat tanda-tanda itu. Tanda-tandanya seperti apa? Bahwasanya innal malaka alladzi huwa muwakkalun 'alal anfasi wal a'malihim ya'ti ilaik. Bahwasanya Allah itu menciptakan seorang malaikat lagi yang dipasrai untuk mengatur nafas dan juga amal-amalnya manusia. Jadi salah satu di antara malaikat-malaikat nanti itu akan datang kepada malaikat maut, kemudian mengatakan kepada malaikat maut, ya malaikat maut, wahai malaikat maut, tamma nafasu fulan. Nafasnya si fulan, nafasnya si A, atau nafasnya seorang ini itu sudah sempurna. Nah, kalau udah sempurna nafasnya berarti udah sampai ajalnya. Ya. Kemudian malaikat yang lain yang mengatur rezeki dan amalnya juga datang kepada malaikat maut. Ya malaikat maut, wahai malaikat maut, tamma rizquhu wa amaluhu. Sudah sempurna rezekinya orang ini dan amalnya orang ini sudah sempurna. Jadi kalau sudah sempurna seperti itu, nafasnya sudah sempurna, rezekinya sudah sempurna, amalnya sudah sempurna, maka tibalah waktunya untuk dicabut nyawanya. Jadi seperti itu. Wa in kana minas su'ada'i tabayyana 'ala ismihi. Wa in kana lanamun ono sapa abad minas su'ada'i iku setengah saking pira-pira wong kang bejo, tabayyana mongko pertelo 'ala ismihi ing atase jenenge abad. Alladzi huwa kang utawi ismuhu maktubun iku den tulis fi sahifatihi ing dalem buku catetane abad, allati inda malakil maut kang tetep ing dalem sandinge malaikat maut, khattun apa tulisan min nurin saking nur cahaya abyadha kang putih, haulasmihi kang ing dalem kiwa tengene jenenge abad. Ya, jadi namanya seseorang itu, kalau orang itu termasuk orang-orang yang beruntung, maka nama orang itu akan tertulis jelas di buku catatannya, tertulis jelas namanya dengan dari cahaya yang berwarna putih. Wa in kana minal asqiya, wa in kana lamun ono sapa abet minal asqiya iku setengah saking pira-pira wong kang cilaka, tabayyana mongko pertelo fihi ing dalem abet khattun apa tulisan aswadu kang ireng, summa la yatimu mongko nuli ora dadi sempurna lil malakil mauti kedue malaikat maut ilmu dzalika apa ngaweri mengkono-mengkono minas su'ada'i wal asqiya hatta tasqutu sehingga gugur alaihi ing atase malaikat maut waraqatun apa godhong minas syajarati saking wit-witan allati tahtal arsy kang tetep ing dalem ngisore arsy, maktubun kang den tulis alal waraqati ing atase godhong ismuhu apa jenenge abet. Fa hina idzin moko ing dalem nalikane mengkene tasqutu alaihi waraqatum minasyajarah yakbidu jabut sapa malaikat maut ruhahu ing ruhe abet. Jadi seperti itu. Jadi apabila seseorang itu termasuk salah satu orang yang celaka, maka jelaslah tulisan namanya itu ditulis dengan tulisan yang berwarna hitam. Kemudian tidak sempurna bagi malaikat maut mengetahui tentang beruntung atau celakanya seseorang, sehingga jatuh kepada malaikat maut sebuah daun dari pohon yang ada di bawahnya arsy. Daun itu bertuliskan nama daripada orang yang meninggal itu. Jadi nama-nama kita itu sudah ada tercatat di sebuah pohon, pada daun yang ada di pohon yang ada di bawahnya arsy. Ya, nama kita itu sudah ada. Jadi kalau misalnya daun itu yang berisi nama kita, yang bertuliskan nama kita itu jatuh kepada malaikat maut, maka siap-siaplah kita untuk menghadap kepada Allah. Ruwiya dan riwayatake an Ka'bil ahbari saking Ka'ab al-ahbar annallahu ta'ala satamani Allah ta'ala khalaqa iku ndadekake sapa Allah syajaratan ing wit-witan tahtal arsy kang tetep ing dalem ngisore arsy, alaiha iku ing atase syajarah awraqun utawi pira-pira godhong
bi'adadi kulli makhluqin kalawan wilangane saben-saben makhluk. Wa idza qadalan ing dalem nalikane tutuk ajalul abdi apa matine kawula, wa baqiya lan tetep lahu keduwe abad min umrihi saking umure abad apa arba'una yauman apa 40 dina sakotot mongko gugur warakatuhu apa godhonge abad ala hijri Israil ing atase pangkuane malaikat Israil alaihi salam. Faya'lamu mongko weruh sapa malaikat Israil bidzalika kalawan mengkono-mengkono sakotot warakatuhu apa annahu sak temene malaikat Israil umira iku den perintah sapa malaikat Israil biqabdi ruhi sahibiha kelawan jabut ruhi wong kang duweni warakah. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sakwise mengkono-mengkono sakotot warakatuhu yusammunahu mongko ngarani sapa malaikat hu ing abad mayitan ing mayit fis samai ing dalem langit. Wa huwa hale utawi abad hayyun iku isih urip ala wajhil ardi ing atase dhuwure bumi arba'ina yauman ing dalam 40 yauman apane dinane. Jadi seperti itu. Ada lagi yang mengatakan diriwayatkan dari Imam Ka'ab bin Ahbar bahwasanya sesungguhnya Allah menciptakan pohon yang ada di bawah arsy. Ya, pohon itu memiliki banyak sekali daun-daunan. Nah, pada daun-daun itu jumlah daun-daun itu sesuai sama dengan jumlah hitungannya makhluk yang ada di bumi. Jadi kalau misalnya ada seseorang yang umurnya itu sudah tinggal 40 hari lagi, sakotat warakatuhu ada hijri Israil, maka daun-daun yang ada di pohon yang ada di bawah arsy itu jatuh. Satu daun itu jatuh ke pangkuannya malaikat maut atau malaikat Israil. Ya. Jadi seperti itu. Daun di situ, daun yang jatuh itu sudah bertuliskan nama seseorang yang memiliki daun-daunan itu. Maka ketika daun itu jatuh ke pangkuannya malaikat Israil, faya'lamu bidzalik. Maka malaikat Israil udah tahu mestinya apa tugasnya, yaitu umira biqabdi ruhi sahibiha, bahwasanya malaikat maut itu diperintah untuk mencabut nyawa yang memiliki daun tersebut, daun yang jatuh barusan itu, umpama namanya siapa gitu. Wa ba'da dzalik, ya, kemudian setelah itu, setelah tahu malaikat maut, jadi seseorang itu umurnya masih 40 hari lagi, yusammunahu mayitan fis sama. Maka orang tadi itu yang umurnya kurang 40 hari lagi itu sudah dikasih nama mayit, sudah dijuluki mayit ke langit, di atas langit, ya. Sementara orang itu masih hidup ada di dunia. Atau seseorang itu sisa umurnya kurang 40 hari lagi, 1 bulan 10 hari, maka orang tersebut sudah dinamakan mayit. Sudah dinamakan mayit. Wa yaqulu lan den ucapake apa anna Mikail sak temene malaikat Mikail alaihissalam. Yang zilu iku mudun sapa malaikat Mikail bisahifati kalawan gawa buku catatan ala malakil mauti ing atase malaikat maut min indillah saking ngersani Allah maktubun kang den tulis fiha ing dalam sahifah apa ismuman jenenge wong umira kang den perintah sapa malaikat maut biqabdi ruhihi kalawan jabut ruhi man wal mawdi'u lan panggonan alladzi yukbadu kang den cabut fihi ing dalem maudhi ar-ruhu apa ruh wasababulan sebab alladzi yukbadu kang den cabut sapa ruh alaihi ing atase sebab. Ada lagi yang berpendapat bahwasanya malaikat Mikail itu datang kepada malaikat maut dengan membawa buku catatan. Nah, buku catatan itu di dalamnya sudah bertuliskan nama seseorang yang akan dicabut nyawanya. Ya, sudah ditentukan. Jadi di dalam tulisan itu sudah ada nama seseorang yang akan dicabut nyawanya dan juga ada tempat di mana tempat orang itu nanti akan mati, kemudian sebab kenapa dia mati, sebabnya itu sudah ada di catatan itu yang dibawa oleh malaikat Mikail.
Wa dzakara lan nutur Abul Laits sapa Imam Abul Laits radhiyallahu anhu annahu sak temene kelakuan yang zilu iku netes kotrotani opo tetesan loro min tahtil arsy saking ngisore arsy anas misohibiha ing atase jeneng wong kang duweni kotrotan. Ada lagi yang mengucapkan bahwasanya ada dua tetes yang jatuh dari bawah arsy, dua tetes yang jatuh dari tetes air, ya mungkin ada dua tetes air yang jatuh dari bawahnya arsy, ya. Yang tetesan-tetesan itu sudah ada nama yang memiliki kedua tetesan itu. Ahaduhuma utawi salah suwijine kotrotan khadra'u iku warna ijo, wal ukhra lan utawi kang weneh baydha'u iku warna putih. Fa in waqa'a mongko lamun tumiba al khadra'u apa kang warna ijo ala ayyi ismin ing atase endi-endine jeneng kana kang ana apa ismu urifa mongko den weruhi apa annahu sak temene wong sing duwe jeneng, yang orang yang memiliki nama itu yang berwarna hijau, syaqiyun iku wong kang cilaka. Wa idza waqa'at lan lamun ing dalem nalikane tumiba al baydha'u apa kang warna putih, tetesan yang berwarna putih, ala ayyi ismin ing atase endi-endine jeneng kana kang ana apa ismun urifa mongko den weruhi apa annahu sak temene sahibul ismi, wong kang duweni jeneng itu tadi itu sa'idun iku wong kang bejo. Disebutkan oleh Imam Abul Laits radhiyallahu anhu bahwasanya di bawah arsy, ya, itu ada tetesan-tetesan, ya. Kemudian ada dua tetesan, yaitu tetesan itu berwarna hijau dan juga berwarna putih. Apabila tetesan yang berwarna hijau itu jatuh kemudian mengenai nama, jadi nama-namanya kita itu sudah ada di bawah arsy, ya. Jadi kalau misalnya yang berwarna hijau itu jatuh kemudian mengenai sebuah nama seseorang, maka ketahuilah bahwasanya orang itu adalah orang yang celaka. Kalau misalnya tetesan yang berwarna putih itu jatuh kemudian mengenai nama daripada seseorang, maka seseorang itu termasuk dari orang-orang yang beruntung. Jadi seperti itu. Wa amma ma'rifatul maudhi lan anapun utawi ngaweruhi panggonan alladzi yamutu kang mati sapa wong fihi ing dalam maudhi fayuqalu mongko iku den ucapake apa anallahu taala sak temene Allah taala khalaqa iku ndadekake sapa Allah malakan ing malaikat muwakkalan kang den pasrahi bikulli mauludin kalawan saben-saben kang den lahirake, anak kang den lahirake. Yuqalu kang den ucapake lahu maring malakul arhami sapa malaikat arham. Allah Subhanahu wa taala itu juga menciptakan seorang malaikat yang ditugaskan hanya untuk mengatur setiap anak yang mau dilahirkan, ya. Malaikat itu yaitu namanya malaikat arham. Jadi malaikat arham, malaikat yang mengatur tentang masalah kelahiran seorang anak. Fa idza khuliqa mongko ing dalem nalikane den dadekake al mauludu sapa pira-pira anak kang den lahirake. Umira mongko den perintah sapa malaikat arham ayyudrija ing yen to ngelempit sapa malaikat fin nutfati ing dalem mani allati fi rahmi ummihi kang tetep ing dalem rahime ibune maulud min turabil ardi saking lebune bumi allati yamutu kang mati sapa maulud alaiha ing atase ardun faidurul abdu mongko mubeng al abdu sapa kawula haitsu ma yaduru ing dalem endi-endine panggonan yaduru kang mubeng sapa abet tsumma yaudu mongko nuli bali sapa abet ila maudhi'in maring panggonan akhadha kang ngalap sapa malaikat turabahu ing lebune abet fayamutu mongko mati sapa abet bihi kalawan turab
Wa ala hadza lan ing atase mengkene-mengkene ngaweruhi ma'rifatul maudhi yadullu nutuhake qauluhu ta'ala apa dawuh Allah taala. Kul ngucapo sira law kuntum lamun ana sira kabeh fi buyutikum iku ing dalem pira-pira omah sira kabeh labaraza mongko yakti ngetokake sapa Allah alladzina ing wong akeh kutiba kang den mesti alaihim ing atase alladzina alqatlu apa pati ila madajihim maring gon turune alladzina. Jadi juga dikatakan bahwasanya jika ada seorang bayi yang mau dilahirkan, malaikat arham itu mengambil debu, kemudian debu tadi itu dimasukkan ke nutfah atau cairan yang ada di dalam rahim ibunya. Nah, debu tadi itu berasal dari debu yang ada di bumi ini. Jadi di mana debu itu diambil, di mana debu itu tadi itu diambil, disitulah nanti dia akan meninggal dunia.